Hai hai hai, apa kabar semua? Semoga sehat selalu ya. Sebelum lanjut ke video ini, jika kalian suka dengan channel NAD, silahkan kalian support channel kami dengan cara subscribe dan klik tombol loncengnya ya. Kisah berikut adalah sebuah kisah benar yang telah terjadi di sebuah perkampungan nelayan di Sabah. Dan bukanlah satu cerita rekaan yang sengaja diada-adakan. Semoga kisah ini dapat menambah wawasan dan pengetahuan agar menjadi lebih baik lagi. Sulung, nama samarannya, adalah seorang pemuda pendiam di kampungnya. Beliau tidak gemar bercampur gaul bersama kawan-kawan sekampungnya. Sulung sering mengasingkan diri dari masyarakat setempat dan sering sendirian dalam melakukan sesuatu perkara. Sikap pendiamnya itu membuat rekan-rekan menganggap Sulung tidak cukup sifat kelakian. Sulung dibesarkan di sebuah perkampungan nelayan yang telah berdiri lebih 40 tahun yang lalu. Beliau mahir dalam kerja menangkap ikan yang diwarisi dari almarhum bapaknya, yang juga seorang nelayan. Sebenarnya, Sulung bukanlah seorang lelaki yang tidak cukup sifat kelakian, seperti yang diduga oleh kawan-kawannya. Cuma, beliau tidak yakin beliau akan bertemu dengan perempuan di kampung yang menerima seikhlas hati. Kebanyakan lebih suka memilih jejaka yang tampan dan mempunyai kekayaan. Oleh itu, beliau sering menghabiskan masa di sungai atau laut bermanja dengan ikan-ikan dan hasil penangkapannya. Kadang-kadang bermalam beliau tertidur sambil menunggu hasil tangkapan. Semua sudah menjadi rutin hidupnya setiap kali pukat yang dipasang tidak mengena. Hari itu Sulung berasa rajin untuk turun ke laut, biarpun biasanya hari Jumat nelayan tidak turun memukat. Rekan-rekan semua turun ke pekan. Namun, Sulung berasa ingin turun sendirian ke laut melakukan tugas-tugas seperti biasa. Selepas sejam memasang pukat, Sulung berhenti di tepi kuala yang dipercayai tempat ikan-ikan terperangkap. Setelah memasang pukat, beliau baring-baring di tepi butnya sambil berangan-angan kosong tentang diri dan masa depan. Tanpa disadari, beliau tertidur dan tanpa sadar, jam sudah menunjukkan pukul 11:30 siang. Terus, beliau menghidupkan mesin butnya dan menuju ke pukat yang dipasang pagi itu. Alangkah gembiranya setelah mendapat banyak ikan merah, kerapu, dan seekor ikan pari yang terperangkap dalam pukatnya itu. Nampaknya Sulung dapat seekor pari betina yang agak gemuk dan besar. Tanpa berlengah, beliau pulang ke rumah. Sampai di rumah, Sulung memasukkan ikan merah dan kerapu ke dalam tong air, sementara ikan pari diletaknya di dapur. Ikan pari betina yang sedang kelemasan itu diletaknya di dapur sementara, sebelum dipotong-potong untuk dijual kepada orang kampung. Tiba-tiba, mata beliau tertumpu pada alat kelamin pari betina yang sedang mengembang dan mengempis. Sulung berasa tertarik, lalu menyentuhnya beberapa kali. Mungkin disebabkan oleh hasutan syaitan, tiba-tiba Sulung merasa satu perasaan lain yang menyelubungi dirinya. Perasaan gairah yang belum pernah dirasakan sebelum ini. Tiba-tiba saja nafsunya bergelora selepas menyentuh alat kelamin pari betina ini. Syaitan mula merancang strategi untuk melemahkan iman manusia. Iman Sulung yang sudah lemah itu telah menerima rancangan-rancangan yang ditimbulkan oleh para syaitan yang bersorak keriangan. Apalagi tanpa berlengah, ditusuknya ikan pari malang itu berkali-kali hingga menyebabkan ikan pari yang sedang kelemasan itu terus lemah dan mati akibat terkena suatu goncangan yang kuat. Sulung merasa puas setelah gairahnya terpenuhi dengan ikan pari betina itu. Barulah Sulung paham kenapa rekan-rekannya sering mengusiknya tentang perkawinan. Setelah semuanya selesai, dibasuhnya ikan pari itu dan mengeluarkan segumpal lendir putih yang terpelusuk di dalam tubuh pari itu.
Dengan suatu senyuman dan rasa puas, tanpa perasaan jijik, dimasukkan pari itu ke dalam tong es, bersama-sama dengan ikan-ikan yang lain, untuk dijual kepada orang kampung. Malam pun tiba. Sulung melamun. Tiba-tiba, pikirannya kembali pada perbuatan terkutuk petang tadi. Para syaitan kembali menghasut agar mengulanginya. Sekali lagi, sulung termakan hasutan itu dan kembali ke tong es, lalu mengeluarkan pari betina itu dan mengulangi perbuatan yang jijik dan kotor itu pada bangkai pari yang tidak mampu berbuat apa-apa itu. Nafasnya turun naik bersama syaitan yang bersorak riang di sisinya. Nikmat bersetubuh dengan pari itu membuat sulung tercungap-cungap dengan peluh yang mengalir ke seluruh badan. Keesokan hari, gempar seluruh kampung dengan adanya seekor ikan pari yang besar terdampar di pasir pantai. Oleh karena pari tersebut telah busuk, maka tidak ada yang mengambilnya dan dibiarkan terus membusuk. Setiap malam, sulung tak bisa menahan gelora nafsu. Dia senantiasa terbayang-bayang perbuatannya terhadap pari betina hasil tangkapan yang lalu. Pagi esok, tanpa berlengah, cepat-cepat sulung turun ke laut memasang pukat. Cita-citanya besar untuk menangkap ikan pari betina yang lebih besar, agar kenikmatan akan bertambah. Setelah menunggu hasil tangkapan, akhirnya sulung dapat juga seekor ikan pari betina yang besar seperti yang diidamkannya. Sampai di rumah, selepas mengeluarkan duri berbisa pari tersebut, terus beliau melayari nafsu rakusnya bersama pari-pari itu bergilir-gilir. Pari-pari yang masih hidup itu mengelubur kesakitan, menahan goncangan sulung yang terlalu kuat. Pari-pari itu seperti tahu bahwa dirinya telah dinodai oleh manusia rakus dan kejam seperti sulung. Ia mengelubur sambil menggerak-gerakkan sayapnya beberapa kali, meminta diri dilepaskan. Biar apapun terjadi, nafsu serakahnya harus dilepaskan, dan pari itulah yang akan menjadi mangsa. Petang itu, tanpa berasa jijik dan kotor, dibasuhnya ikan pari itu dan dijualkan kepada warga di sekitar rumah. Warga saling berebut membeli pari besar dan banyak isi itu untuk dibuat lauk karena sulung menjualnya dengan harga murah. Tanpa disadari, sudah lebih 3 bulan perkara itu terjadi, sehingga tiada lagi rasa minatnya pada perempuan. Pada suatu petang, beliau telah dikunjungi rekan lama, rekan ketika bersekolah dahulu. Walaupun beliau pendiam dan sukar bergaul, namun Ramli bukan seperti orang lain padanya. Ramli adalah rekan tempat beliau mencurah segala masalah yang melanda dirinya satu masa lalu. Malah, Ramli lah tempat dia menumpang kasih setelah ketiadaan ibu dan ayah. Ramli bermalam seminggu di rumah sulung untuk menghabiskan cuti semester. Ramli yang belajar hingga ke universitas, tetapi sulung tersangkut karena kemiskinan hidup yang tidak mengizinkan beliau menyambung pelajaran. Ramli belajar menangkap ikan dengan sulung sepanjang cutinya itu. Sulung bagaikan tersentak sedikit karena beliau terpaksalah memendam rasa untuk melepas nafsu syaitonnya itu pada pari-pari hasil tangkapannya kelak. Suatu hari, mereka berada di laut menunggu pukat. Mereka bercerita tentang hal masing-masing. Disitulah sulung mulai melepas rahasia yang selama ini dipendam. Rahasia tentang tabiat buruknya. Ramli terkejut mendengar pengakuan rekan karibnya itu. Dinasihatinya sulung agar kembali insaf pada perbuatannya. Sulung mengangguk-angguk tanda setuju. Beliau telah bertekad dalam hati untuk membuang semua pikiran buruknya itu dan kembali ke jalan yang benar. Ramli lega dengan keinsafan sulung dan bersyukur pada Tuhan. Rupanya, Tuhan telah menghantar Ramli untuk memberi peluang kedua pada sulung agar insaf dan bertaubat. Namun tidak semudah itu. Keinsafan sulung itu hanya muncul sepanjang Ramli berada di rumahnya saja. Setelah Ramli tiada, gelora nafsunya tiba-tiba saja memuncak kembali.
Tuhan mau menguji sejauh mana keinsafan dan keikhlasan hati sulung pada perjanjiannya dulu. Pagi itu, beliau kembali ke laut memasang pukat. Hatinya begitu lega, karena pukatnya mengenai seekor pari betina yang besar dan gemuk. Sulung cepat-cepat membelek-belek alat kelamin pari betina itu dan mengusapnya beberapa kali. Gelora nafsunya semakin memuncak. Tanpa perlu pulang ke rumah, di atas bootnya itu juga dihayunnya senjata tajam miliknya yang tiada bermata itu. Setelah dimasukkannya dan dihayun beberapa kali, sulung semakin hilang pertimbangan. Syaiton kini telah merasuk dirinya. Saat sedang lagi enak menggenjotnya, tiba-tiba beliau merasa suatu kelainan pada hayunan tubuhnya kali ini. Hisapan pari itu pada senjatanya semakin kuat hingga kenikmatan tadi bertukar menjadi pedih. Di tengah laut sulung menjerit kesakitan. Sakit seperti dihiris-hiris. Seluruh tubuhnya tiba-tiba menjadi kejang dan keras. Beliau tidak lagi dapat bernafas dan bergerak. Tubuhnya mengelupur, sama seperti ikan pari betina itu yang mengelupur kesakitan, menahan hentakan kuat di tubuhnya dahulu. Rupanya, kemaluan sulung telah ditusuk oleh duri anak ikan pari yang belum lahir dalam perut ibunya. Akhirnya, sulung keras dan meninggal di situ juga, di atas boot yang menjadi saksi di atas segala perbuatan sulung selama ini. Petang itu, kembali gempar seluruh kampung dengan perahu boot sulung yang terdampar di tepian pantai dengan sulung yang masih meniduri pari betina. Dengan alat kemaluan yang masih tertusuk dalam pari betina itu, tubuhnya hitam kebiru-biruan. Sesekali, apabila pari betina itu mengelupur, mayat pucat sulung turut menggelepar. Ngeri dan tragis sekali. Penduduk kampung begitu terkejut dengan penemuan yang tidak disangka-sangka itu. Apalagi sulung bukan orang asing bagi mereka. Seluruh kampung merasa malu dengan perbuatan sulung dan mengambil keputusan untuk menghubur jenazah sulung di luar perkampungan itu. Bukan hanya orang kampung saja, malah saudara dan kawan-kawannya semua tidak peduli dengan pemakaman sulung. Pemakamannya dibiarkan tanpa diberi nisan dan dibersihkan. Mereka menanggung malu seumur hidup karena perbuatan sulung telah menjadi buah mulut orang ramai sehingga keluar daerah. Begitulah betapa Tuhan melaknat perbuatan zina, seperti dalam firman-Nya. Jauhkan dirimu dari zina, karena zina itu kebinasaan.